ne changeait pas à Rose. Rose Bois vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les mains. Je marchais à pas distrait. Je parlais des fleurs, des arbres. Son œil semblait dire après. La rosée offrait ses perles, le taillis ses parasols. J'allais, j'écoutais les merles et Rose les rossignols. Moi 16 ans et l'air morose, elle vint, ses yeux brillaient. Les rossignols chantaient rose et les merles me sifflaient. Rose droite sur ses hanches leva son beau bras tremblant pour prendre une mûre branche. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait fraîche et creuse sur les mousses de velours. Et la nature amoureuse dormait dans le grand bois sourd. Rose défit sa chaussure et mit d'un air ingénu son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu. Je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle qu'en sortant du grand bois sourd. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Depuis, j'y pense toujours.